Yus tseem tsis to taub thiab los koj xav tias kuv yog ib tug poj nrauj lawm es koj xav dag cas los tau puas yog? Kuv paub lauj, koj chim qhov puas tab los? Tus puas tab ntawd tsis yog hluas nkauj, tus ntawd yog peb txiv ntxawm tus ntxhais, wb sib ntsib wb ua ke los tsev xwb os, txhob chim mas. Tsis, nws yog nej tus txiv ntxawm tus ntxhais xwb tiag tiag los, koj txhob dag kuv na. Kuv tsis dag koj li. Muaj yog. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Yav tas los peb kuj hais tias muaj tej tus phooj ywg, tej tus niam tej tus txiv ho hais tias lawv tsis saib Paj Huab los yog Nkauj Huab cov movie lawm, vim rau qhov tias Nkauj Huab ua tsis zoo saib los yog Nkauj Huab lub neej pluag no na yom. Tab sis Nkauj Huab nws yeej ua zaj movie twg los yeej zoo saib tshaj plaws li. Tib neeg txhua leej txhua tus tus twg los kuj zoo kuj xav saib thiab. Zaj movie uas tias Paj Huab ua los kuj zoo saib kawg li thiab. Cia li kws zaj movie hais tias yug me nyuam them nqi no kuj ua txog nrab ntawd es kuj muaj ntau tus tib neeg lawv kuj muab tham tham thiab, lawv kuj muab hais hais kuj tsis zoo rau Nkauj Huab los yog Paj Huab thiab. Tab sis hnub no Paj Huab ho nrog lawv ua zaj movie hais tias, zaj movie no ces kuj yog zaj movie uas Paj Huab ho tham txog uas Paj Huab lub neej, vim rau qhov tias Paj Huab los yog Nkauj Huab kuj yog ib tug neeg txom nyem, ces nws ho ua zaj movie no uas qhia txog nws lub neej xwb. Vim rau lo lus lub nciab ntawm no ces nws kuj tham thiab nws kuj hais tias Nkauj Huab lub neej ua ntsuag poob kua muag no. Zaj no ces kuj yog ib zaj uas tias nws kuj tham thiab nws kuj hais txog ntawm nws lub neej ua ntsuag, hais tias nws lub neej txom nyem tiag. Vim hais tias txhua txhua zaus ces Paj Huab los yog Nkauj Huab ua zaj movie tias yug me nyuam them nqi no lawv kuj twb hais hais, tab sis ua zaj nyig no xwb, ua zaj tias Paj Huab lub neej ua ntsuag poob kua muag no ces kuj zoo saib tshaj plaws. Txhua leej txhua tus los lawv kuj txhawb nqa kawg. Vim rau qhov kuv ntseeg ib qho tias muaj ib co phooj ywg ib co niam cov txiv tias lawv kuj tsis mob siab tsis tshua txog, tab sis muaj ib co lawv kuj mob siab thiab lawv kuj tshua txog, thiab lawv kuj tias mob siab txog Nkauj Huab thiab. Txog li hnub no Nkauj Huab ua zaj movie no los kuj muaj ntau ntau tus lawv los txhawb nqa thiab, lawv kuj los nyiam tias Nkauj Huab thiab. Thiab ntawm kuv tus kheej los kuv kuj nyiam Nkauj Huab ua movie tshaj plaws li thiab. Vim rau qhov tias nws ua ib co movie tias txom txom nyem thiab ua ib co movie uas poob poob kua muag thiab tu tu siab xwb ces ua rau peb cov tias hais tib neeg nyob ntiaj teb no, txawm tsis hais yog hais neeg twg, txawm tsis hais nyob lub teb chaws twg los lawv kuj tshua thiab lawv kuj mob siab txog. Yog tias peb haiv neeg Hmoob nyob ntiaj teb no, yog tias mej tsis xav saib Nkauj Huab cov movie los yog cov tias nam lawm ces kuv xav tias mej kuj tsis yog ib tug neeg muaj lub siab dawb thiab lub siab zoo thiab lub siab mob siab thiab tshua txog luag lwm haiv neeg. Ho yog tias mej kuj mob siab thiab mej kuj tshua txog luag lwm haiv neeg no ces tej zaum Nkauj Huab ua movie uas tej zaj tu tu siab li zaj tias yus me nyuam them nqi thiab zaj tias Nkauj Huab lub neej ntsuag tu siab poob kua muag no ces tej zaum mej kuj tias xav saib thiab muaj tej tus lawv kuj xauj xauj los yog lawv kuj los saib Nkauj Huab cov nam no ces kuj tu siab thiab muaj tej tus ho los kua muag no ib tsoom phooj ywg. Kuv vam thiab cia siab tias peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus mej ho pab txhawb nqa tias peb tus muam los yog tus phaj tshiab tshiab no mus li tom ntej thiab. Tsis tas li ntawd los mej yog tias tus twg ho muaj lub siab dawb paug ho xav txhawb nqa kuv los mej ho pab nias tiv tas, mej ho pab nias tias like los nyob txhua yam rau kuv thiab nawb ib tsoom phooj ywg na. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yav tas los mej ho txhawb nqa kuv. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus na.